te wa wu khian rre, te u ghi mu mwẹ. I mu ruẹ. Ya nọ vbe ọta kpa. Lahọ, yo ne ọ rhie iwan nẹ yọ. Yo ne u ta ẹmwata ma mwẹ. Ọna ne ọ gbe ẹre gie. Rhunmwuda irẹn wẹ ọ zẹ egbe, ẹgbẹe ọmwa wa. Ẹmwata nọ. Ẹye! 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 Ẹ ti ghe ẹgbẹe wa. Ọ zẹ egbe gbọ sẹ mwẹ. Ẹmwẹ, ovbi mwẹ. Ne ọ kakabọ da mwẹ vbọ. I ma emwi ne ọ zẹ. I na mu uwu mwẹ mu yan egbe. I ma emwi ne ọ zẹ ne ọ ma na ku eni ya gbe mwẹ wa. Larre, tama mwẹ, uwẹ khama wa, ekpa ẹre, a wẹ ne ọ miẹn ima. U khama ẹn. Ọkhọ, ọkhọ, I gha mu Ọzegbe vbe itọn. I te gie iran ne iran bu uwa dee, sokpan erha mwẹ ma kue. Ọ kakabọ da mwẹ. Ọ ma te aro vbe orhiọn ni gbe iran wa. Ọ ma te aro vbe orhiọn ni gbe wa. Ude vbe ọ gbe egie, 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 o. Ọnise, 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 wa gha viọ vbene a na gha ghọmọ orhiọn. Nikpa. Ao, ao, ẹkpa, wẹ ọkpa, orhiọn mwẹ, wẹ ọkpa. Ọ wọ ni ghe ne ọ rhie orhiọn mẹ. Ọnise, emwi kpokpo mwẹ orhiọn. Vbọ sunu? Egbe ma ra wẹ a? Vbọ sunu da wẹ? Egbe ra mwẹ, erha mwẹ wẹ iran mu mwẹ khuẹ ne ukpo na. Ukwe yọ. Ukwe yọ. Iran ke a gha gba ne iran o. Hey, ya rre do rhie wẹ ne ima lẹ ye ẹvbo na rre. Ya rre, ya kpa, ne I ya gualọ ekene ima ẹre gha dia. Wọn, lahọ, wẹ bu iran, ne imẹ wa kpa, ne I ya gualọ ekene ima ẹre gha ye. Gha khian ovbi mwẹ. Mẹ. Uvbi. Uvbi. Ya rere rere do rhie wẹ. Ne ima wẹ do aro dẹ vbe ọdọ avbe. U ghẹ ti ọmwa vbe. Ugie mwa tọ khuẹ. Baba, ẹdẹ ne I vbe si emwa kiekie vbene ovbi abi ọwa owa ya gbẹn. I na ke vbe ma, vbene nọ, ne I hẹ wẹ vbọ, ẹ na ye gbadigbadi ya ru. Sokpan I vbe sẹ owa, mu ukpa mu werriẹ ghẹ, ya vbiẹ na mina, uvbi ẹ i mina miẹn. I gha hiọ rre ẹmwẹ ọnrẹn ẹ i ho. Ẹ na wu la wowo. Ẹmwẹ ọnrẹn khian sẹtin la hin mwẹ ekhọe rre, ne u gu mwẹ rinmwian, ne ọ kue yọ, ne ọ gha khuo nian ya yin. Erha mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, mẹ ghi vbe ọmọmọ, kevbe wẹẹ, I ma na miẹn okhuo nian ya yin, ghi a die ẹguae mwẹ, I ghẹ gbe fi uwẹ la ẹguae iran. Eni hia, ọ rhie mwẹ rhie egbe kẹ nian dee, u la wowo. I ghe hia ghe hia rre, nọkpa okhuo ne ọ rhiọn mwẹ mu. U la. Oko, ghe mwa tọ kpẹẹ. Odure, ovbi mwẹ, ire nọ, ọ yọe, ọ ma yọe, ọvbokhan wẹ, ire nọ. Wẹ gie na tie ẹre. Sato. Ogie wa tọ kpẹẹ. Tie ovbi mẹ. Ọma. I na wẹ, ọ ke ne uwa ma vbene I khian kẹ nian dee. Wa la wowo. Ọ rre ma ọkhọ, ma gu. Iwe ne ko du rre. Wẹ, a le nọ mọ. A miẹn iye nẹ. Eni hia nọ, ne uwa la. Ogie wa tọ kpẹẹ, ọdẹ. Ovbi ne ọmọ. Iye ọbaba. Kọ vbe vbe. Baba ọbaba. Ise. U ma dẹghe ọmọ. Urhu awa. Ọba vbe la emwa na wọ ọmọ okaro ni ka tuẹ. Uvbi. Uwa miẹn oko wọ ọbava. Otu na tuẹ ọmwa ne ọ vbe emwi ne ọ vbe rhie iran ọmwa egbe rre. Uvbi, tuẹ oko. Iye, I sẹtin tuẹ, imẹ ọ rre do miẹn. Ma wẹ emwa ọma ne ima gba ye. Tuẹ oko. Tuẹ oko ovbi mwẹ. Ọmọ ne ọ kpa sẹ uyi ọmwa ne ovbi mwẹ, tuẹ oko. Oko ọbaba. Ah! Ogie mwa tọ kpẹẹ, la wo ọkhọ ọkhọ. Imose mwẹ ne rhie mwẹ. Ugba ro ne Imose. Ya wẹ vbe a mose vbe ẹdẹ nẹ na vbe ye. Baba, ogie na tie mwẹ. Adeghẹ u mwẹ ẹmwẹ ne a ta, ta ẹn zaizai. Di mwẹ ne a ta, I ta zaizai. Uwẹ rhie fua, uwẹ yin evba. Ẹ? A ma gu ẹ guan. Iye, baba vbe na khuẹn emwi mẹ. Uwa tie mwẹ ne uwa do mu mwẹ rrie. Uvbi. La wo wo. Wa i ko gu mwẹ a rrie ẹwẹdọ ne uwa mu mwẹ yi. Rhunmwuda wa yan ẹn tie dadada deghẹ ima na rọnmwẹ agbọn ma, wẹ wa i kue ni la ye ẹguẹ na rre. Mẹ mu egbe ne iran ya wu, ne iran ya rọnmwẹ agbọn ma. I wa ẹre. Wẹ a rrie. Dọlegbe te ọmwa na. Ẹ? Mẹ? Uvbi kpasẹ a? Iye mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹẹ. N la o. Ọghe ẹwẹdọ ne ọ ta ban. Wa mu kpa mu wẹ nẹ. Kako ne tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ọnii ma rẹn ne ọ ye ne ọ gba. Rhunmwuda, wẹ ne uwẹ ruẹ na nian. Rẹn do a ghẹ na miẹn wẹ wa ghi mu tama uwẹ ne uwa yo ya nẹ. U la wowo, u si a re. Igue ne ẹmwẹ guan kugbe akẹghẹ ne ọ la wowo, ne a rhie ladian vbe ẹwẹdọ ne ọ ghi wa rhie ẹdẹ yin ọ gha dee. Uvbi ma rẹn, uvbi ma da. Ẹ ọna khian zẹ vbe uwẹ na ye na, ẹ a rhie ye ẹwẹdọ, ọ khian zẹghẹ a miẹn otọ na ye na, ne u la o. A khian rhẹrẹ ọe, iza mwẹ ne ọ vbe na ye na na la o. Ogie mwa tọ kpẹẹ, la o. La o. Egbe wa vbe do si a re nian, ne ọ ru emwi ya ne ọ ka ru. Egbe ọre ọ sẹtin vbe fi ekọ werriẹ. Iran wa rra fi ọkpa nian, emwi ne uwa ru ni ọ khian wa ru. Ovbi khia wẹ ta sẹ ne ọ yan, ne u si a re, ne u la wowo. Ọ ma, vbene u tae ni, I gha zẹ obọ. Ubuẹ, emwi biẹ ne iran dee, wa do mu igho yọ unu. Ogie mwa tọ kpẹẹ. Vbe ọghọ ni vbọ, I gha ru vbene u khare. Sokpan vbene ọ ya kpa ban, ọ khẹke ne I bu ẹre, ne I mu ọriọn sẹ otọ. Ọ ma khẹke ne I wa kpa vberriọ, ne I wa la, ne I ya miẹn. Vbe ọse, enikaro gha rhie obọ kan gha rrie, ọ gha sẹ wẹ a ye okẹ vbe na. Ina ya gusu kita. Ẹ, iwẹ na. Wa ru emwa na, u rre do mu mwẹ ọghọghọ rria. Vbene I wa ghe wẹ na, gu mwẹ wa bẹghe iyeke wẹ, I ke ru ra mẹ. Ma rre, a mẹ vbene ẹko mwẹ. Ya mẹ vbene ẹko mwẹ. Yọ pia. Dafia nẹ. Tie mwẹ eni wẹ azẹn vbe oso ẹre khin. Ẹ da mwẹ. Rhunmwuda, orhiọn wa gha ro nian wẹ ẹwẹdọ na ni vbe kẹ nian, I mu tama erha mwẹ. I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva. Oghọghọ ruẹ, ẹ i gualọ. Ne uwa gele ya rẹn wẹ I ma rẹn ọkpa rẹn eva. Gọ ne a rhie oghọghọ nuẹn. Ọ wẹ, ọ khẹke ne u gha rre agbọn. Iran ikpẹ ne ọ gie ọdọ vbe lu ye egbe. Sokpan ẹghẹ ne u ya vbe orhiọn mwẹ guọmwa mwẹ nọ. Ẹghẹ ne I na gualọ okpia ne ọ wẹ mwẹ zẹ vbe uvbi ni, I ma miẹn okpia. Ikpia ni gha rrie eke ne iran na ya mwẹ gba kie ẹre. Irẹn, sokpan ọ khẹke ne ọ wẹẹ ikpia hia ẹre ọkpa, erha ikhuo vbe ye, ikhuo hia ẹre ọkpa, uwu ikhuo hia ni ye miẹn. Wẹ ẹre orhiọn mwẹ wẹ okhuo ne ọ ya miẹn, ẹre okhuo. Lahọ, rhie ẹghẹ mẹ ne u ya tama. U sẹtin rẹn emwi ne I guan kan. I na wẹ okpia na gbe, emwi ọkpa ẹre nọ khian sẹtin gbe odan yọ. Ẹ ra gbọn, ẹkẹ nọ. Gu mwẹ khama erha mwẹ ne ọ fe mwẹ vbe ẹwẹdọ na ne ọ mu. U ghẹ wu gele wẹ ni. Oko wẹ ni. I gha tama erha ne ọ mu ẹn ẹwẹdọ na, wa gha ghọghọ. I gha vbe kha wẹ, I ghi kpokpo ruẹ, a gha rọrọ nọ, I si ẹe wẹ a re, ne ọmwa ne u rẹn wẹ orhiọn ruẹ nọ, wa vbe gha ghọghọ. Ya tama erha. Oko. Okpia ne ọ ma gele ghe. Sokpan ẹghẹ ne u ya rhie ọkpa ẹre rọ ne ọ tie. Uvbi, ọ gie na tie wẹ. Dọla wẹ yi vbe uhunmwu. Iro ne u gu mwẹ guan, emwi ne ọ zẹ ne erha na gu wẹ guan, u rhie ọnii ra ta yi. Vbọzẹ ne u na gie erha mwẹ ọghọghọ vbe ẹguae na? Vbọzẹ u na gie agbọn ma ya ro ne ọ ma khian ghe erha vbe ẹguae na? Zẹ wẹ wa ghe ọ ma mẹ te gu wẹ guan, ẹki ne u do na ọ ma gba. Ke otọ a dee, ẹ i re agbọn ma vbe erha ke ku. Uvbi, emwi bugbe ne erha agbọn ma ru ne ima vbe ẹguae na, ma mẹ te ya sa nẹ werriegbe. Ọ zẹ ima na wẹ ma ho ne ima ya ruẹn ne ovbi ẹre, oghọghọ ni miẹn na khian. Tẹbitẹ tẹghoe. Iye. Eo! Osa ne uwa ma sẹtin ya sa, ọ wa khian yi mẹ ya sa. Mẹ wa khian ya sa ne uwa re. Wa ma khama mwẹ wẹ I gu ẹre khin na. Iye, vbe a na miẹn wẹ uwa rhọkpa zẹdẹ ro ẹmwẹ, di wẹ emwa agbọnma o, ra I ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, wa gha keke mwẹ yọ, wa gha sua mwẹ yọ, wa gha zi ru mwẹ yọ. Ọkpa ne I ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. Iye o, erha mwẹ khama mwẹ, ọ wẹ rhunmwuda wẹ ẹmwẹ ọmwa, irẹn na rhie wẹ zẹ evba mwẹ. Wẹ I na sẹ wa ma ọnii mẹ rẹn okpia ne I ru ẹmwẹ ọnrẹn. Uvbi, u gha rọnmwẹ ne zẹ vbe ọdọ vba mwẹ, a wẹ vbe egbe ni wa miẹn vbe uwu ẹkpo uwa eva. Iya wẹ ọmwa ni ẹ ti gha rrọọ, ẹ sẹtin rre. Uvbi, nene okpia ne uwẹ wu wẹ wẹ nọ, ye ẹre ne u gia ghẹ. Ọ ma, ẹghẹ gha sẹ ne ye ya rrie. Ekhue dẹdẹ muẹn. U ma gẹgẹ agbọn wẹ nian, Uvbi. Ma miẹn ghẹ te u ye ekhue mu ẹguae na, u ye ekhue mu ya mu ira. Rhunmwuda wẹ okpia ni, ọ ma sẹ okpia. Ọ ma sẹ iye okpia, ekhue ma na gu ẹre a die ẹguae na. U bẹghe wẹ. U ru ẹmwẹ ọnrẹn o, u ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. Oko agbọnma, ẹ i ma vbe ra khian ya ruẹ na. I khian wẹ ta sẹ ne ọ yan, ọmọ ya ne ọ rre uwẹ ẹko na, oko agbọnma ọ khian biẹ na. Mẹ tọ ghi mẹ vbe tọ ọghomwẹ nọ. Iye, emwi ka guare, iye I danmwẹ, I kuẹ, ne iran ya lele oko agbọnma igbe egbe mwẹ wa, vbene emwi ka rrie. Uvbi. Ẹ i sẹ ọsẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ ne u ghẹ yi viẹ. I viẹ, ne ma sẹ, de, ẹre ne u gha viẹ sẹ. Iye ti sọ fun yi mu otọ na. A wo ghẹ yi viẹ. Wo, u ghi otọ mi mẹ na yi. Emwi ya ka ye. I te unu danmwẹ ẹmwẹ ne erha vbe iyuẹ ta. U danmwẹ iran. Inu ma ya gualọ ne u danmwẹ iran. I tuan okiga. Erha ye mwẹ khian mu mwẹ khuẹ ne okpia ne I ma ru ẹmwẹ ọnrẹn ne iran danmwẹ iran. Ọma, ọma, a wẹ te u ma vbe danmwẹ iran. Deghẹ u bu erha khian, u ya gu ẹre guan, u ya khama ẹre wẹ ghe emwi ne ọ rrọọ vbe orhiọn. Egbe ẹbọ vbe do yo fi ekhue werriẹ. I tuan ma vbe wẹ rẹn wẹ erha mwẹ ẹkue. Wẹ vbene erha mwẹ ye. U khian ti kha vberriọ wẹ, wẹ u ka vbe ta ma ẹre nẹ, ne uwẹ ghe emwi ne ọ rrọọ orhiọn. Egbe ẹre ti do kue ban. I tuan wẹ vbene erha mwẹ ye. Erha mwẹ kue. Erha mwẹ ọ danmwẹ esagiẹn. U ka vbe ta nẹ, wẹ wa kha vberriọ wẹ irẹn khian kue, u ka vbe gu ẹre guan nẹ. Ọ ma ghẹ. Erha gie na tie mwẹ. Ọ wẹ ọmwa ọtẹn eso ne irẹn khian nọ mwẹ re. Ekhi mẹ khama mẹ wẹ ẹmwẹ wẹ ọ khian nọ mwẹ. Boy, ọ wa nọ mwẹ nẹ, I de vba tọ wẹ ma rẹn. I wa tama wẹ na, vbene ọmwa rhọkpa ghẹ gie emwi sunu da, ẹ ma suẹn. Vbene ọkpa ghẹ gie emwi sunu da, ẹ i kue. Ọ ku sẹ vbe ẹ. Uvbi, uvbi wẹ. Udazi, ye ẹghẹ ne ima. Oko gha tọ kpẹe. Oko, vbọ sunu? Wa mu o. De emwi ne ọ ye orhiọn wẹ wẹ ghe na? Irẹn wẹ ẹmwẹ igie ẹ mu o. Sokpan ẹwẹ vbọ. Ẹ i gie wu nẹ, emwi ne ọ sunu sunu, la oghogho. Ye orhiọn kotọ. Osifo. Ẹmwẹ i gie mu o. Sokpan, ẹmwẹ Abieyuwa, ẹ i mu o. Abieyuwa. Vbọ sunu? Vbọ sunu da Abieyuwa? Te Abieyuwa wua? Uvbi a ta na. Abieyuwa ma wu. Sokpan, erha khian wẹ ne ọ họnmwẹ okpia vbe. Vbene ọ ma na họnmwẹ okpia vbe, ne ẹghẹ kpa vbe ẹguae. Vbọ ya họnmwẹ okpia vbe? Oko. U tama mwẹ ne uwa họnmwẹ egbe. Sokpan, ọ na si wẹ a i lele okpia vbe, gie a khian, u rẹn vbe ọ ma wẹ mwẹ wẹ. Ọ na wẹ mwẹ wẹ. Osifo, ẹ i re orhiọn ne ọ họnmwẹ okpia vbe. Te erha wa rẹn ne ọ wa sua ẹre ye ọmwa ne ẹkhọnrẹn. Abieyuwa kakabọ wa wẹ mwẹ. Ọdọ ọmwa ẹ ma vbe ghi khin. Ẹghẹ na na ye sua okhuo la owa ọdọ. Ẹghẹ na, uwa gha ma vbe emwi na ya fẹ, mẹ rẹn vbe khian gba. Rhunmwuda ẹzọ ne ọ rre ẹvbo eva na, mẹ rẹn vbe khian gba. Ehia gba. Erha ẹkue ne ọ rọnmwẹ. Erha uwẹ vbe ẹkue ne u rhie ẹre. La owa, rhie okhuo vbe. Ogiaẹmwẹ. Dọmọ ne ọ rhie ọdakha ni nọ, ne u ya khama mwẹ emwi ne erha khian ta ra emwi ne erha mwẹ khian kue. Ọ ma kan iran, emwi ne ọ khọn ima, ẹ ma kan iran. Unu ẹmwẹ ne uwa ta. Ye ẹghẹ mẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Itohan. Ogie mwa tọ kpẹre. U tie mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. I ya ye uwẹ emwi rhọkpa. Uwẹ ma gbẹn mwẹ. Ogie mwa. I wẹ ma gbẹn mwẹ o. Ogie mwa la owo. I ye mẹ wa biẹ emwi ku rhọkpa da wẹ. Ogie mwa, la owo. Ọ mwẹ emwi kemwi ne I rhirhi ru wẹ re. La ọ ya bọ mwẹ. Rhunmwuda mẹ ọkpa ukpọmọ ọkpa ne erha mwẹ vbe iye mwẹ. La owo, ogie mwa. Wa na ye unu egbe gbe uwa hẹ. I ma rẹn kha ghe ya gbe uẹ. Sokpan ọkpa, ọta ne a nọ wẹ re, u rhie ewanniẹn yọ. U na rhie ewanniẹn yọ. Ogie mwa, ọtakọta ne u rhirhi a nọ mwẹ re, ya rhie ewanniẹn yọ, levba sẹ evba, ẹmwata ne ọ rre uwẹ khian hama wẹ. Ne ọ mwẹ ogie mwa. Igho ne u khama mwẹ, ọ wu okpia nọ. A wu okpia nọ. Ogie mwa, I ma rẹn, I ma vbe rẹn niẹn. U ma rẹn. Sokpan, ọ wẹ iran ya do ugiọnmwẹ nẹ. Awua! Dẹghẹ ne ọ khin, deke ne ọ khin, vbe iran na wẹ? Ọrhenegbe. Ọrhene. Gbogimwa. Ẹwẹ nian mwẹ. I gha mu efuẹ na kpoma vbe akhuẹ. Ogiemwa, ya te wẹ, ne u si iran eva ẹre, rhunmwuda ọ ye mwẹ wẹ uvbi ka bọ wẹ mwẹ ọvbokhan okpia ni. Yobọ eva gu mwẹ ni, awa. Itohan, wẹ emwi ne a tie wẹ vbe ọmwa? Ẹhẹn. Uwa suma kugbe ne uwa ya gbe uvbi uwa. Ah, mẹ, eo, mẹ ọni gbe uvbi uwa o. Eo, eo. Vbene I te ra mwẹ viva gu, wa dẹghe iyeke wẹ. Eo, mama, ẹvbo gie ma, ọ wẹ ne ọ ke do tama mwẹ, ọ ma tama mwẹ. Wẹ wa dẹghe iyeke wẹ. Ogie mwa tọ kpẹre na wẹ, vbene u khian vbe ye ẹkẹ nian dee, ma ghi vbe rẹn ye. Ọ ya mwẹ. I tama wẹ tẹ. Baba la Umogun. Oyo. Oko mwẹ ne ọ yan la Umogun. Wẹ. Oko, baba, la wa ghẹ gu mwẹ emwi ne ọ sunu ke ẹdẹrriọ a dee. Emwi ne I si ye ẹgbẹ na kevbe ẹgbẹ oko, la baba ghẹ gu ya bọ mwẹ. Oko, sirra erha mwẹ, I kue yọ ruẹ re, ya gha ọvbokhan ruẹ. Kue yọ. Imẹ na mẹ ye na. Ọvbokhan mẹ. Mẹ ọ ya kpitan wẹ, u na mina imina dan, u ya kodẹ kodẹ, u ya fi ẹe werriẹ, rhunmwuda wẹ, obọmwa a ya kusu ne ọ yan mwa. Ogie mwa tọ kpẹre, wẹ sẹ. Bẹghe iwinna ne u winna. Wẹ ma eva ma vbe tota vbe a na guan dẹ, ma la gha, ma vbe kina zi. Yerre wẹ, I ya khuẹ. Ọ ghi ẹdẹ ugiọnmwẹ, ọ wa o. Eni ya ma gba. Eva de kpọ ọmwa ye. U ma sẹ ne ọ rhie nẹ o, Ẹmudia o. U ma sẹ ne ọ rhie nẹ o, Ẹmudia o. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian, eke ne a ma sẹ ovbi ọmwa gha sẹ evba o. Iye mwẹ nọ. Iye mwẹ nọ. Bọkọlọ. A rhie eke ne u ke dee, vbene wa ke wẹ na. Wa rhie eke ne u ke dee, vbene I khama wẹ na na. Ye wẹ ghe ivan nọ ye la o, ẹmwẹ mwẹ. A ye la o wẹ mẹ a. Uwẹ do ghẹ. Wa khin na. La, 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 tete to la tia. Ah. Ah. Uwẹ do ghẹ dẹ. Baba. U do ghẹ do oko ye ra agbọn. Oko ye ra agbọn, ma ewu. De rhunmwuda ẹre. Oko, ọ wa ra agbọn. Wẹ vbene I ta na? Vbe egbe werriegbe, rhunmwuda owẹ na, ẹkẹ gu ima ẹwẹ. Wẹ vbene I ta na? Werriegbe o. Hẹ. A ye la wẹ vbia. A u vbia họ. Bọkhin. Wa ku gie gba gbe ọkhọ vbe okhan na. Rhunmwuda wẹ, ọ na kun hẹ, ọ na de ye ẹgbo. Ọ wa vbe rre nian, ọ wa vbe hẹ lele gẹgẹgẹgẹ. U ma gie egbe ọkhọ, gie orhiọn ẹn sotọ, ovbi ọkhan ẹn ye nọ. Ẹgẹ ya gha ghe udu. Uwẹ ghi miẹn imẹ ghi dobọ ye ukpọn a? Imẹ rhie khọn obọ, imẹ rhie khọn obọ imẹ ye ọkpọn a? Ne orhiọn ma na rhie otọ, orhiọn odukhunmwu ye a? Ha? Ẹ o, te uwẹ mianmian emwi ne ọvbokhan na ru. Ke wẹ bi ne ọ ma ma na, uhunmwu da na. Uwẹ mianmian. Te tu mianmian gu mwẹ tama wẹ. Ọvbokhan na ghẹ ọsi oko, ne iran vbe ẹre gba ku ke otọ gha dee. Iran ye vbe ovbi erha vbe iye. Ehunmwu da na, ẹ mẹ ọ la. A rhunmwuda iran na wu. Jesu nọ gie. Egie wu. Yo, egie. Ye la wo la oye. Ye ya bọ mwẹ. Ẹri mẹ ma mwẹ ye, ẹri te ya ro wẹ ye, ẹri te ya ro wẹ. I ma te wẹ ne ọmwa rhọkpa wu. I ma te wẹ ne ọmwa rhọkpa yu kpio, ye la wo la o. U ma mwẹ yọ. Ewe, igie ni ma gba koko otọ rre. Ẹ to wu wa ogbo. Ye la wo. Ẹ to ghi kpa wọ din na nia. Ẹ to ghi kpa wọ din. Ha? Ọ kpa wọ din na nia. Emwi ne u gualọ, ẹ ọ wa sunu na. Wẹ dọ ọmwa ma na la nẹ, ne ọ ma wu yọ, u khian rẹn wẹ oko wẹ mwẹ wẹ. Imẹ do tama wẹ ẹdẹ nẹ na nia wẹ oko ye ra gbọn, oko gha wu, werriegbe. Rhunmwuda oko na dee na, I mu egbe nene iran ya huẹn. Rhunmwuda oko wẹ na dee na, oko mudia khẹ wẹ. Wẹ ya rrie owa. Rhunmwuda oko, ọ ghi, ọ ma, emọ okhuo vbe ma ghi jọ ẹvbo ẹvbo na, wẹ ọ ghi mose sẹ, iyẹlẹ oki guerre. Ọ khẹ wẹ. Ye. Ọ ghi ne ẹmwata, I ma te ghi kakabọ wẹ ẹmwẹ oko sẹ vbe nana. Vbe ghi kpa ẹvbo na rre nẹ, evba na yin, a wẹ ọmwa ni wẹ ne oko, ọ ye gẹdẹgbẹ. Ọ wa ye gẹdẹgbẹ. Iye, I sẹtin wa mẹ rhie ukpo ye otọ. I sẹtin miẹn imian mwẹ vbe eva na. I ra miẹn imian oko ibẹghe, oko, iye, I kakabọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I sẹtin zin nẹ. Ọni sẹ e, do ma ẹmwẹ ya ta ne u dọlọ unu ẹre yi. Wẹ mu wẹ oko ghẹ ovbi erha vbe iyuẹ nọ. Ọmọ ni ma biẹ. U ma wẹ ovbi erha vbe iyuẹ nọ. Ha? Eba wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Iye, mu egbe nene iran ya huẹn. Wa la o, wa la o. Ovbi mwẹ, vbene oko ghẹ ima suẹn, egbe wa wọ mwẹ. Baba la, wa tama mwẹ, oko rhie okhuo nẹ, wa la o, wa la o. Wa tama mwẹ, wẹ rhie okhuo vbe nẹ, wa tama mwẹ, wa la o, wa la o. Oko, ọ ma rhie okhuo vbe, ọ ye khẹ wẹ. A, ne I ka wa ẹre dan. A rhie okhuo giẹ, ọ wẹ gbegbegbe, ne ima rhie. Erha vbe rhie giẹ, ọ wa ghi rẹn emwi ne ya ru. Baba, wẹ ya ye oko ye wẹ mwẹ. Do oko wẹ mu wẹ. Ha? Eni ka wa emwi dan. Ọnii gu mwẹ rhie wẹn ne emwi yi nian. Oko ghi ma suẹn tobọ ẹre, tobọ ẹre, ọ gha sẹtin rhie wẹn ne emwi yi. I wẹ oko ye wẹ mwẹ ọnrẹn. Ọ wẹ mwẹ ọnrẹn ghe ọkhọ ẹre. Ọkhọ ẹre. Gbogbo owọ ghi mose sẹ vbe ẹvbo na. Iyẹlo nọ nian, ọ da ki gberre na. Iyẹlo ki gberre, ọ ye na mu le. Iyẹlo ki gberre, ọ ye na mu le. Ọbẹ, erha ọmọ ne ọ mose. Iran ne khu emu. Baba, iye, gu mwẹ wa gualọ rrie owa ni wa ya ghẹ dọrọ owa, eke na gu ẹguan. Wẹ khian sẹtin miẹn nian, rhunmwuda oko rrie, ma ma vbe rẹn ẹdẹ ne ọ ke dee, ọ gha ghi rre nẹ, ọ ya khin. Sokpan baba na nian, a wa ne u na sa. Baba, sẹ baba, ye la, ọ ya bọ mwẹ la, gu la. Emwi hia fẹfẹ ne ọ sunu, I ke kpa evba na ni la, ye la, ye ya bọ mwẹ la, gu la. Ọ ya bọ mwẹ la, ọ ya bọ mwẹ la. Wẹ egbe nẹ nian ya, wẹ rhie a tama mwẹ kẹdẹ ne na kpa ya gha wẹ. I wẹ egbe mu emwi rhọkpa ne u tama mwẹ yeye. Ẹki a ma ẹsẹ ọ gha kpokpo mwẹ, ẹmwẹ ọvbokhan nọ. Ọmọ ne uwẹ ne I do ye iyan ya rrie isan. I gha he. Iye, ya bọ mwẹ. Emwi hia fẹfẹ ni ru wẹ, emwi ke wa kpa ẹvbo na rre, emwi hia fẹfẹ. Iye na wo la o. Ẹ? Ya bọ mwẹ ye. Imẹ yọ vbe, imẹ wa mwẹ ne iran tubu ye la o. Ya bọ mwẹ ye la o, la o. Wẹ wo, ọvbokhan na wa bẹghe iko. Ẹghẹ ne ọ ya ye deghẹ irẹn wa bẹghe iko, ọ na do rinmwian wa ne ọ ya bẹghe. Ọ khẹke ne uwa mwẹ eko ọkpa vbe ekhọe ruẹ, wa kpolo. Emwi mia ru na gba nian. Ẹ a ka miẹn ovbi mwẹ. ugbẹn aro ne ọ ka bẹghe gba wẹ vbe na, a keghi wẹ iye mwẹ, a wẹ la. Uvbi, ẹdun ne ekhui ne ọ gha mẹ, okhuo ne a gha bẹghe, ọyẹnmwẹ a sẹ vbe, I na wẹ ẹdẹgbe, wẹ kene miẹn vbe ọha, wẹ keke sọn. Vbe ọ gha sọn ne ọ ghi nọ gberra na, vbe ọ vbe a ye, rhunmwuda ẹmwẹ uwẹ, ẹre imẹ wa ro, ẹre vbe mina mẹ. Ọ khẹke ne u kpa dee. Hey! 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 Ẹvbo! Eje, eje, eje. Oko. Ẹvbo. Basu. Gẹ. Bau. Gẹ, gẹ. Eje, eje, eje. Hey! Hey! Uvbi! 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 Eje! Nọgiẹ! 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 Uvbi! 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 Hey! Uvbi! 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 Eje! Eje! Wa rẹn ghe vbe ẹvbo na, ọ ma wu. A rherhe mu ẹn ye otọ. Ikpẹ idin, a ke mu ẹn ye otọ. Vbene ọ ghi ye na, ovbi ne u te do rhie ọkpa rrie owa. Wa rrie owa. Iran sẹtin kpa. A dobọ miẹn wẹẹ I ma i mu igho ye ọmọ zẹ vbe lele Ẹdo. Sokpan orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹẹ okhuo ne I ya yin ẹ i tie aro. gha ru emwi hia ne ọ khẹke. Ne a ru, ọvbokhan ọmwa ru. Vbene ima na wẹ ne ọ gie ọmwa tọ kpẹre, emwi kemwi. Khian wa te si aro. Inọma. Wa wo khian yi. Gha guẹ. A do khian wẹ ma. Ogiemwa. Wa wo khian vbe gualọ yi. Ogiemwa, I gui. Iye gha ọ ma te hẹke ni do igu ẹre guan. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma gu mwẹ ya zin Ogiemwa. Wẹ. I sẹtin gha rre agbọn na do miẹn wẹ, ọse ne ima gba koko otọ ọkpa, ne ima gu obọ egbe. A do miẹn wẹ a ma ghi miẹn ra, emwi do sunu da ẹre. I na wẹ hẹke ni do te eke ne irẹn sẹ vbọ. I yayi ighẹ Amadi, ọ rẹn eke ne oko ye. Ne ma wa ha ẹre. Amadi. Amadi. Wẹ te wẹ rẹn wẹ Amadi, ẹghẹ uwa rrọọ ọmwa, ẹghẹ ọkpa ẹre okhian. Wẹ kẹkan na ye na. Ogiemwa wa tọ kpẹre. Okhian ne u mu rre ma ya ye ye. Ogiemwa tọ kpẹre. Ẹdẹ ne ọ gbe fi ẹre na, irẹn sẹ vberriọ vbe ọ gha guan. Ọ na tie aro ne ọ te emwi eso ma mwẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ ma i kọ ẹre ya tae fo. I yayi ọghe ne ọ kan oko gha nọ. Ogiemwa, irẹn emwi ne I tama wẹ, irẹn emwi ne I ta. I yayi ighẹ ọ rẹn eke ne oko ye. Inọma, ko wẹ ta na yi. Irẹn emwi ne I ta, Ogiemwa. Tẹlẹ ha, Amadi ọ rẹn eke ne oko ye, ko ọ ghi mẹ. Ẹmwata rre vbe wẹ tama mẹ na. Irẹn emwi ne I ta, Ogiemwa, wa tọ kpẹre. Odẹ! Odẹ! Ogiemwa tọ kpẹre. Ẹ ma, Amadi gu mwẹ. Gẹgẹ! Inọma. Isẹ evba, iran vbe rrie Agbakọ. Amadi kpa rrie Agbakọ. Vbene I na rẹn wẹ ẹvbo na vbe ẹvbo Agbakọ vbe na lẹ vbe. Ọ ye ẹvbo Agbakọ. Agbakọ, Agbakọ. Ogiemwa tọ kpẹre. Iye emwi ne ọ ya ru Agbakọ. Ọ ya ru. Rhunmwuda, rhunmwuda, I gha rẹn ọghọ guan wẹ oko rrie Agbakọ. Ọ wẹ irẹn vbe bu ẹre khian. Ogiemwa, I yayi ighẹ Amadi rẹn emwi ne ọ sunu, irẹn emwi ne I tama wẹ, irẹn ru nuẹn. Amadi. Wata, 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 wata. Ogiemwa, irẹn emwi ne I tama. Alo. Ogiemwa tọ kpẹre. Ọnise, dobọ khian mẹ viọ. Ya werriegbe a rrie ẹguae, ya werriegbe a rrie ẹvbo ima, emwi ne ọ sunu sunu nọ. Lahọ, ẹmwata ne ọ ma biẹ ye uwa owa. Sokpan, efe rhọkpa i ghi rre otọ agbọn na ne u khian kẹdẹ ne ẹ na viẹ, ne u khian ya werriegbe a die agbọn. Ao, I werriegbe. I rrie evba Agbakọ ne iran miẹn okhuo ni ru ẹmwẹ ọnrẹn. Awa. Ne iran miẹn okhuo ni ru ẹmwẹ ọnrẹn, ọkpa rrọọ ne ọ khian ya mwẹ werriegbe gha rrie ẹvbo ima. I rrie eke ne iran mu ẹn yi. Awa. Vbene ima na miẹn ọẹn, ne I ya mwẹ dẹghẹ wẹ ọ gbele wu. Awa. Ẹo, ẹo. Lahọ, lahọ, I kue ne uwẹ. Rhunmwuda, ọ yan gha ke vbe olighi rre ẹvbo ni mẹ. Ivbi ẹvbo ni gha miẹn wẹ, iran gbe uwẹ wa. Iran gie wẹ emwi ne ẹ họn wẹ. A mu iwu, owu ghi mu mwẹ. I ghi mu owu, ẹdẹ Ẹdẹ ne okhuo ni wẹ vbe ọre wu. Ẹdẹrriọ. Ẹ i wu. Ya rrie ẹvbo ima. Oko la wo wo. Ya kha. Oko, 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 I'm sorry, sorry, sorry. Oko la wo wo. La o, la o, la wo wo. La wo wo. Ọmọ na lele ma rrie ẹguae. Ogie ma gha gie ẹre. La o, la o. Ko ghi vbe vbe iguẹ la wo wo. Bu ẹre vbe ẹguae ya khama emwi ni khae. La wo wo, la wo wo. Oko la wo wo. Bu ẹre vbe iwi dẹ. Bu ọmọ na kpa. Gha khian. Gha khian. Gha khian. Iwẹ ne u gha khian. A biẹ ye uwa! Okhuo ni wẹ vbe ọre, agbọn miẹn mwẹ. Ekene unu gha ye. I gha bu ẹ gha dee. Ọ gha wa ta kere ne u wu. Ugho wa ko vbe vberriọ o. Okhuo ni vbe ẹmwẹ. Avbe ọmọ ma mwẹ. Ọrre ne egbe. Wẹ ni gbọn na ma ruẹ. Ọvbokhan mwẹ wi khiọ ẹre. Ẹ wẹ na je emwa na. Ghẹ rhie ne ọ rhie. Uwa ma muẹn. Oriri ma gbe okuo ruẹ. Okhuo ni mẹ wẹ mọ ẹn. Ọvbokhan mẹ, wẹ na tie ọvbokhan ruẹ. Vbene imẹ na ye lagba. Uvbi ghẹ gu iwi gba wa. Uvbi. Ekene unu gha ye abu, ẹ gha dee. Masuẹn! Masuẹn! Vbene na khuẹn? Masuẹn! Heu! Masuẹn! Imẹ wẹ ne I ya dee ne I do tama ruẹ, ne I do tama ruẹ, vbene a tae, mẹ ma wa rere ka I sẹ emwa na khian mwẹ. Iye, oghian mwẹ gui rua, oghian mwẹ gui rua. Masuẹn! Masuẹn! Ẹo, Masuẹn! Ẹ o, ma suẹn, rhan owa na do gu mwẹ guan. Ma suẹn. Igui wa. Igui wa. Okhian mwẹ igui wa. Iye. Baba! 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 Oko, vbọ sunu yi? Ẹ, vbọ kpe uwẹ vbenian nana? Baba, emwi ne erha mwẹ gha sẹtin ru, iran mu mwẹ khuẹ ne okpia vbe ikpẹdẹ a. Ọ ye uwẹ viẹ na. Du gha ẹtin si uku kpakpa, ne u ya ru emwi ne I khian tama ruẹn. Emwi kherhe ne I ya khin nian. Imẹ ni rhie ẹre ba, ne I sẹ orhiọn koko, ne I sẹ udugba. I mu egbe ne iran ya ru emwikemwi. I sẹtin a rre agbọn, a wa mwẹ rre agbọn, a ya mu mwẹ khuẹ ne okpia vbe. Isẹ, wẹ ghi viẹ, wẹ emwi ne ọ sunu na. U gha dẹgbe bu erha. Wẹ ne I ta na, u gha dẹgbe bu erha. Deghẹ uwẹ ghi viẹ yi vbọ na, ẹn? Danmwehọ mwẹ nẹ. U gha dẹgbe bu erha, ẹn? Wa sẹ evba, u tama ẹn wẹ ẹmwẹ ne ọ tae ni vbe u kue yọ. Agua. Ọna kha vbe ne uwa, ẹmwẹ ibiẹka uwa, wẹ gie mẹ guan fo nẹ. Gu mwẹ ta ẹmwẹ ne ọ rre mwẹ ekhọe nẹ. Ẹmwẹ ne ọ rre imẹ ekhọe, wẹ gie mẹ tama uwẹ nẹ. U gha bu ẹre, u tama ẹn wẹ ẹmwẹ ne ọ tae ni vbe u kue yọ. Ọ gha rre ẹdẹgbe ne ọ ya ruẹ, ne uwa ya ru egbe ọmwẹ ni, ne irẹn gha re ni. Ọmwẹ ni nian rhie, u rhie ọe. Ọ ya ruẹ vbiẹ ne u rhie ọmwẹ dẹ. Danmwehọ mwẹ nẹ. Ukhunmwu ni ya ruẹ vbiẹ vbe okhian mwẹ dẹ. Ẹvbo gha ọghe te okhian ruẹ wu. Uwẹ vbe ẹvbo uwa, iran mu ọmwa ye otọ vbe ẹgiẹgiẹ ni, iran ka mu ẹn ye kpa dede nẹ. Ẹn? Iran gha mu ẹn ye evba nẹ. I ya tama uko, iran na bu a die evba, ọ do rhie ruẹ kpa. Ẹ ma vberriọ. Ọ ni khian rẹn emwi ne ọ maa, irẹn wẹ evba ni kan. A gha ya mu mwẹ ye evba oko ma vbe rere, emwi rre iran gbe mwẹ wa. Mẹ mu uwa ya mu ọkọ ye vbene I ta ẹse. Gare, ẹrinmwi, ọrọre ẹrinmwi. Uhọn. Ẹrinmwi a vbe dobọ a dẹ, iran na do vba ru olovbiẹ evba, iran gha rẹn ghe te a ba mu ẹn ye evba ghe te u vbiẹ, iran ye obọ kan ruẹn. Oko gha rre, ọ i rhie ọkpọ ye evba. Igbe, ya, mẹ ka vbe ta ẹmwẹ ma wẹ ẹdẹ ne ọ ma i sunu a. Ugbegbe ne ọ ru emwikemwi, ma na miẹn wẹ ọmwa rhọkpa i sẹtin la ẹkpo ima eva. Ehin, wẹ si egbe ne ẹdẹ nẹ ne rhie nene okhuo. Owo, eva, eha, wẹ ruẹ na wẹ ọ gha sẹ na. Uhun. Odẹ vbe ukpọ ẹre na, u rhie unu yọ, u si ẹmwẹ. Ọ ya ruẹ vbiẹ vbe okhian mwẹ dẹ. Wẹ sẹ ni kẹ. I ma rẹn ne uwẹ viẹ yi vbọ na. Mẹ i ka ta ẹmwẹ, mẹ i ka gu uwẹ ru emwi rhọkpa ne ọ ma i ka gba dia. Wẹ ghẹ gbe okhuo ni, wẹ wa khian, wẹ a vbe dekun iran vbe odẹ iran rẹn ruẹn, u ma miẹn vbene u ya mu egbe iran na, iran yi ruẹ o. Ẹko, khian wo, khian mẹ fe khian ore, khian mẹ fe khian ore ọkhan na. Ija. Ọ fu egbe. Uvbi ne ọghomwẹ, ọmọ ne ọ mose ne erha vbe iye ya yo. Ẹdẹ ne ekhui ne ọ rre amẹ, akọn ne ọ da mẹ vbe sia, iwu wa rrie ọkpa. Eo, ọse mwẹ, u mose gbe. Ọmọ ne ọ mose sẹ ruẹ, ọ mose wu. Ghẹ, ẹko ya wa rhiẹnrhiẹn mwẹ nuẹn, I wa ghọghọ nuẹn. Ẹko ya wa sẹ ọmọ ọyẹnmwẹ nuẹn. Ghẹ, mẹ sẹ vberriọ wẹ, oko gha gbọnma, ọ ya ruẹ ghọghọ. Ọ te ya ẹdufo mwẹ. Ẹ o, Osa wẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ọse ne ọ sẹ ogele khin. Wẹ ẹse. Enikaro deba ruẹ. Osa wẹ ẹse. Itohan, sokpan ovbi uwa ru. Ah, wẹ wẹ ọkpẹ ne ima vbe agbọn ma ke khian sẹ. Rhunmwuda ugie ọmwẹ ne ima do vbe khuẹ. Iyo ni wa yo vbe kan ọ kherhe. Ọmọ, lovbiẹ, de lovbiẹ kevbe. Ah, Itohan. Iyo ni mẹ ọkpa wa lovbiẹ vbe na. Ẹhowa. Yi, wa du gie wa wẹ, imẹ wa gu wẹ vbe dẹgbe wẹ wa vbe ẹdẹ rre wa ya le. Itohan ghẹ gbe okhuo. Itohan. Iyo ni mẹ ọkpa lovbiẹ. Iyo ni mẹ ke na ro ẹmwẹ agbọn. Ọnii nọ kọ. Iye, mẹ ke do la vbe ere. Enikaro wa. Dọmọ nọ na ro ẹmwẹ awa nọ. Ya rhie ẹghẹ nuẹn sokpan. Ovbi ẹse o. Ẹ vbe ro ẹgbe. Ẹ akhuẹghi nọ. Akhuẹghi nọ. Uvbi nọ lovbiẹ. Ọmọ mwẹ lovbiẹ ke. Ẹgbe. Ah. Ẹgba omi ke mi ha. Ẹse o. Iyan wẹ ẹse. Umi na mia owa o. Ya mi na mia. Yo wiẹ. Imẹ tulẹ mu adẹ, vbene ima ta ẹdẹrriọ nii, I na wẹ ne imẹ rhulẹ adẹ ni do mudia, do khian emwa na khẹ ruẹ. Vbe a ghi rre agbọn ba? Okpia ni ru ẹmwẹ ruẹ. Ọ lovbiẹ ye otọ na. Agbọn! Vbe a ghi rre agbọn ba? Ah, agbọn kan! Ya gbe gbe ọ! Ẹ o, ẹ o, ẹ dààmú, ẹ o, lare, lare, lare. Ẹ o. Wẹ a vbe degbe vbe do gbe egbe uwẹ vbe avan nian. Ẹ tu wẹ a degbe esi olighi gba ne ọ vbe ka ẹre otọ. Eba ma di ya ọ wa gbọ. Ẹ o, wẹ si egbe nẹ, ya, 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 ya. Ya rhie emwi yọ unu ba, ọ kpaegbe. Ọ kpaegbe, ọ kpaegbe, ọ kpaegbe. Emwi ne ọ gu ẹre kọ ni, ẹ wẹ. Wa efa na, ọ ya gbọ fun mi. Ẹ o. Ọnise, Ọnise, Iyo ni ma gba zẹ o. Ọnise. Imade, ya ke suẹn. I ma suẹn na gbọdọ ni ya na gbọmọ. Abẹ Yorùbá wẹ ni. Èmi ló gbọ́ ẹ̀gbọ́n náà wẹ. Ọkpagbe, ọkpagbe. Ẹvbo! Amadi. Amadi. Igwe ni do tell me. Obi. Ye ju gua. Ọ sunu mara. Egbe wa bọ mwẹ. Hau! Enogie, mẹ ọ gbele iran. Imẹ rhulẹ a dee ne I te do mudia khẹ Imasuẹn. I na do vba Imasuẹn, ọ rre otọ. Ogieva mwẹ na, I vbe gha vbe rre otọ. Mẹ wẹ ne imẹ mu Imasuẹn ni ghe dọ ye hiọn. Eye, ugbẹn wa vbe ya ladian. Ọ na wa vbe ya agbada, wa vbe. Udazi! Amadi. Enogie a do fe, emwi ne a ta. Wa vbe ma ta. Uwẹ ghi vbe bẹnẹ ra? Vbe ọ ke wu, ọ gha ma mwẹ wẹ. Vbene rhọkpa, wẹ ima sẹ ọnrẹn te iran gbe egbe wa, Enogie ya ye iran gbe egbe wa, biẹ ne ọmọ, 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 ọmọ. Enogie a do fe. Enogie, wẹ tobọ uwẹ nene ne ọ kha ẹre. Wa gbinna ba na. Ah! Wa gbinna ba na. Ẹzọ ne erha erha, erha erha ima ru ye otọ, ẹre ima gbele gbe aba na. De emwi ne a ye uhunmwu khiẹ na, vbe ẹmwẹ ẹzẹ, Osanobua ya mwẹ ẹse ne ima. Wẹ enu ẹvbo, ẹvbo uwẹ, ne ọ ye uhunmwu khiẹ ne egbe na. Erriọ vbe ye vbe obọ ima. Rhunmwuda ima ma kue yọ, ima ma vbe kue. Ẹre emọ na ye uhunmwu khiẹ na. Ah! Evba ma ru use, ẹre sesi. Evba ma ru use vbe ẹvbo eva na na, ọ si ese na ya ye otọ. Ẹmwata gele yọ. Evba ma ru use, ẹre sesi. Tadẹlẹ na kpa, ọkpa. Ima ghi khin tama Onogie. Vbene ọ gha dee, ima do gha ọkpa. Evba ma ru use, evba ma ru use, ẹre sesi. Evba ma ru use, evba ma ru use, ẹre sesi. Evba ma ru use. Ọvbokhan ni khọ. A la wa na rhie kenu rrie. Ọmọ o. Ma ne egbe. Ọ wa gba rrie otọ, ọ wa gba zẹghẹ, gboloko ọkpa la obọ nene. Abẹghẹ, iye pọkọpọkọ vbe ẹbẹ na tẹ na dia dee. I go slap you. I bẹghe ne uwa mwa. So, tua ya mwa vbene uwa ya gbe wa ẹ. Ẹ o, eni ka wa ni ta. This place now. Awa, awa, awa. Come, you walk out. You better shut. You understand? You say you wan go kill prince. Ya vbe gu ẹ guan. No me na vbe understand. Big, big, big. Madam, action, na up your character. No me. No noise. Oya, oya. Action. For now, I beg, get up again. I wanna make it. Yo, fam, you give your Most, cut any as you take for now. Cut am. Say neck. Cut am anyway. Cut am. Don't laugh again. Don't laugh again. So do I. Again, ni, obi. Take it again. Again, ni. Again. Mmadụ zigele gwa. Action! ka vbe tọ na vbe gberra nẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. A ma ka vbe ta gberra nẹ. Ẹdẹ ya vbe hin Monday or Tuesday. Ẹdẹ ya vbe hin Monday or Tuesday. Then Monday, Tuesday. Wey dey come every week. Ọdọ o.